Господине, устне моя. I usta će moja navješćivati hvalu Tvoju. Krist nam se rodio, dođite, poklonimo se. Krist nam se rodio, dođite, poklonimo se. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala putove Tvoje. Svi puci Tvoje spasenje. Krist nam se rodio, dođite, poklonimo se. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno. I narode vodiš na zemlji. Krist nam se rodio, dođite, poklonimo se. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Zemlja plodom urodila, Bog nas blagoslovio, Bog naš. Bog nas blagoslovio, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Krist nam se rodio, dođite, poklonimo se. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu,
beše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Nam se rodi svega svijeta spas. Sva djela Gospodnja blagoslivljajte Gospoda. Anđeli Gospodnji blagoslivljajte Gospoda. Nebesa blagoslivljajte Gospoda. Sve vode nad nebesima blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvislujte ga do vijeka. Sve sile Gospodnje blagoslivljajte Gospoda. Sunce i mjeseče blagoslivljajte Gospoda. Zvijezde nebeske blagoslivljajte Gospoda. Sve kiše i rose blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvislujte ga do vijeka. Svi vjetrovi blagoslivljajte Gospoda. Ognju i žare blagoslivljajte Gospoda. Studeni i vrućina blagoslivljajte Gospoda. Rose i mrazovi blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvislujte ga do vijeka. Lede i studeni blagoslivljajte Gospoda. Tuče i snijezi blagoslivljajte Gospoda. Noći i dani blagoslivljajte Gospoda. Svjetlo i tmino blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvislujte ga do vijeka. Munje i oblaci blagoslivljajte Gospoda. Zemlja neka blagoslivlje Gospoda. Bregovi i brežuljci blagoslivljajte Gospoda. Sve raslinstvo na zemlji blagoslivljaj Gospoda. Hvalite i uzvislujte ga do vijeka. Izvori blagoslivljajte Gospoda. Mora i rijeke blagoslivljajte Gospoda. Kitovi i sve što se miče u vodama blagoslivljajte Gospoda.
Sinovi ljudski, blagoslivljajte Gospoda. Izraele, blagoslivljaj Gospoda. Svećenici Gospodnji, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Sluge Gospodnje, blagoslivljajte Gospoda. Dusi i duše pravednih, blagoslivljajte Gospoda. Sveti i ponizni srcem, blagoslivljajte Gospoda. Hananijo, Azarija, Mišaele, blagoslivljajte Gospoda. Hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Blagoslivljajmo Otca, Sina sa Svetim Duhom. Blagoslovljen budi Gospodine na svodu nebeskom. Hvaljen i slavljen do vijeka. Anđeo javi pastirima, preradostan glas. Danas nam se rodi svega svijeta spas. Dijete nam se rodilo, ime mu je Bog silni, aleluja. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu i u zboru pobožnika hvalu njegovu. Nek se raduje Izrael, stvoritelju svojem. Kralju svom neka klikću sinovi Siona. Neka u kolu hvale ime njegovo. Bubnjem i citrom neka ga slave. Jer Gospodin ljubi narod svoj. Spasenjem ovjenčava ponizne. Neka se sveti raduju u slavi. Neka kliču s ležaja svojih. Neki pohvale Božje budu na ustima. Mačevi dvosjekli u rukama. Da nad pucima izvrše odmazdu i kaznu nad narodima. Da im kraljeve bace u lance, odličnike u okove gvozdene. Da na njima izvrše sud davno napisan. Nek bude na čast svim pobožnicima njegovim. Aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu.
Господин обзяни. Алелуя, алелуя. Господин обзяни. Алелуя, алелуя. Спасение свое. Алелуя, алелуя. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Господин обзнани. Алелуя, алелуя. Слава Богу на висині і на землі мир людям. Добре волє. Алелуя, алелуя. Благословен Господин Бог Израиля.